Diyos maray na aga, sa indugabos, mga tugang malod na po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of our enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kabaliputan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagasakit tulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurukan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwa, Diyos maray na aldaw sa inugabos mga tugang, ngunyan, memorial ni Santa Cecilia, Birhen asin Martir. Idulot niya ito ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, kahagadan ni Tony Ann Marie San Jose, Thomas Glenn Pedro, Verdejo family, Lex Lian Espupa, Mark Gabriel Trinidad, asin pasasalamat ba ni Edna Fe Dominguano and family. Espesyal na kahagadan to pass the exam of Timoteo II, Heraldes in Civil Engineering by Timoteo Heraldes. To pass the Civil Engineering exam by Maria Elaine Sunga. For wisdom and guidance for JP and his team by John Philip Mayor. Espesyal man na kahagadan to pass the Civil Service exam of Carl Joseph Bidanya.
Also to pass the Civil Engineering Board by J. Mart Banyares, Tony Ann Marie San Jose. For good spiritual, physical health, and safety of my family by Rosie B. Asopardo Cantare and family. To pass the civil service exam by Kian Perry Ellen. To pass the exam by Jason Sabater. For healing and fast recovery of Mama Nelly by Mr. and Mrs. Wilmore Salazar and family. To pass the exam of John Paul Belludo by Lerma Belludo. For healing and fast recovery of Oscar Abraham Imperial by Imperial D and family. To pass the civil engineering exam of Junken Balucio by the Balucio family. Also for civil engineering exam by Ashley Crystal Ortiz, Kim N. Canwell. For Jairus King Segara by the Segara family. For the exam of Aaron John Brinces by Andrew Brinces. For enlightenment guidance during the board exam of Neil Lotivio by Fiona Seva. To pass the CE exam of John Paul Barela by the Barela family. Also for civil engineering exam by Maria Cristina Vivares, Tricia K. Molion, Romela Zorilla. To pass the entrance exam of PNPA by Pristine Gurat. To pass the civil engineering exam by John Kaister Boral by Engineer James Francis Nabor. To pass the exam of Nori V. Convocar for Leia. To pass the exam by Maria Roysa Llames and Maria Lourdes Odones. For BE by Vanessa Harabata. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Justin Raymond kan Sanyosa family, Eduardo kan Mendoza family, Higino asin Eulalia kan Asopardo Cantara family, kay Froilan, kahagadan kan Asopardo Cantara family, Nicanor kan Meneses family, Liliosa kan Repata Palyangayan family, William kan Agripa family, Alan asin Virginia kan Macandog family, Antonio Sr. asin Marlita ni Aileen Hamila and family, sa kalag ninda Ronald, Arthur, Benito, Ricardo, Rosario and sa gabos na kalag kan Milante family. Para sa kalag ni Melesio, kahagadan ni Erenia Garing and family, Anthony Miguel, kahagadan ni Tet S. Kabotahe. Sa kalag ni Francisco, Simona asin Angela, kahagadan ni F.S. Velasco, kay Juan, Aniseta, All Souls in Purgatory, kan Cardel family, sa kalag ni Teresa, ni Cynthia Lita, asin man sa kalag ni Avelina asin Loreto, kan Reducto family. Matilog na po ang gabos sa pagpuon. Sangaran ka ng mga sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Yesu Kristo, agurang nantaan, pagkamot kan Diyos, asin ang pagisamaro ang Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, tans na mga kasalan, tangani magkanigaw kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kaguranan tan Diyos.
Mayrak man lugod sa tuwan, Diyos sa makakamhan, sin pakapatawaran sa makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, maera ka. Kristo, maera ka. Kagurangan, maera ka. Kagurangan, maera ka. Mamibig kita, O Diyos na nagpapaugma sa mo sa taon na selebrasyon ni Santa Cecilia, warasan na mamibig kami na ang mga iwinalat na dapit sa imong surugon, magtaw sa mo nin mga halimbawang dapat niya mo dapat arogon asin magpahayag sa iyang mga surugon kan mga ngalasan ni Kristo sa imong aki siya kay iba mo asin kan Espiritu Santo nabubuhay nagahadi Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enhot na babasahon. Pagbasa ginuno sa enot na libro nin Makabeo. Kan si Hading Antioquio, naglilibot kan mga lalawigan nin sa iyang kahadean. Nabaritaan niya na igwaduman sa Persya nin sarong syudad na angaran Elimais. Bantog na mayaman sa Bulawan asin Pirak. Nadangog niya man na ang templo duman mayaman. Taigwan nin mga bulawan na kasangkapan asin mga gamit sa panglaban na iwinalat ni Alejandro, aki ni Felipe, na hade sa Macedonia, an enot na hade nin mga Griego. Kaya nagpaduman si Antioco, tanganing bihagon ang syudad, saka samsamon ang mga kayamanan. Alagad da iini nahimo, huli na araman kan mga taga-Elimais an sa iyang kaisipan. Asin naglaban nin maigot an mga taga-syudad. Kaya suminibog siya asin mamundo na nagbalik sa Babylonia. Kan ituon pa siya sa Persia, binaritaan siya na anhugbo na sinubol niya sa Huda, na daog asin nagdulag, na si Lesias, iyo an enot na nagduman, daraan makusog na hukbo, alagad na daog asin nagdulag. Naan mga Hudeyo, nadagdagan pa nin kusog, huli kan mga armas, asin mga kasangkapan, na nakuan ninda hali sa nagkadaraog na mga hukbo. Naginaba ninda ang Diyos na ibinugta kan hadi sa altar duman sa Jerusalem. Dangan pinalibutan nin halangkaw na kudal ang santuaryo. Siring ka ito. Kan madango kan hadi ang baretang ini, namongnan siya asin natikbahan. Huminigda siya sa iyang higdaan, pano nin kamunduan, huli tadai na haman ang mga pinag-isip niyang gibuhon. Halawig ang panahon na nakahigda siya, kanayon tinutuod nin makuring kamunduan, sagkod na naghuna siya na madali na siyang magadan. Inapod niya ang sa iyang mga katuod asin sinabihan. Ang pagturog huminali na sa sakuyang mga mata, asin ang sakong puso nahulog sa makuring kahandalan. Naghahapot ako sa sako man sana kung paano akong nakaabot sa siring nakahurasaan.
Ta daw ta nalalantop ako kan dakulang baha na ini. Ako na mahiherakon as sinamumutan sa sakuyang kahadean. Alagad ngunyan narurumduman ko na ansala na ginibo ko sa Jerusalem kan samsamon ko ang gabos na garamito na bulawan asin pirak duman. Kan ipagadan ko ang mga tao na nagierok sa Huda na daiman ning dahilan. Aram ko na iyo ini ang dahilan kunta no ta uminabot sa ko ang kahorasaan na ini. Asin kunta daw ta magagadan ako sa kamunduan, digdi sa daga na ako dayuhan sana. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-uugma ako sa imong kaligtasan kagurangnan. Mag-uugma ako sa imong kaligtasan, kagurangnan. Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan sa bilog kong puso. Isasaysay ko ang gabos mong gibong nga ngalasan. Mag-uugma ako asin magmumuraway sa imo. Aawitan ko ang sa imong ngaran na orog kahalangkaw. Mag-uugma ako sa imong kaligtasan, kagurangnan. Ansa kong mga kaiwal nagsiribog, nagkadaraog asin napahamak sa atubang mo. Sinagwi mo ang mga banwaan, rinunot ang mga tampalasan, pinara mo ang sa indangaran sa panahon na daing kasagkoran. Mag-uugma ako sa imong kaligtasan, kagurangnan. Sa siod man sana ninda nasigyapot ang sa indang bitis, hulita ang mga dukha dai paglilingawan, asin dai mahahalianin paglaom ang mga nagtitios. Mag-uugma ako sa imong kaligtasan, kagurangnan. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagkapirang mga Saduceo na day nagtutubod sa pagkabuhay liwat. Nagapot kay Jesus, dapit kaining masunod na kaso. Maestro, ini ang tugon sa mo ni Moises. Kung sa magtugang na lalaki ang saro nagadan, ang sinawalat na agom na daing aki, ang biyuda, pakasalan kantugang, nabuhay, nganing matauanin kapag arakian ang tugang nagadan. Ngunyan, igwang pitong magturugang, ang enot nagagom, ang sinagadan na daing aki, ang biyuda, inagom ka ni kadua, ikatulo, sagkod ka ni kapitong tugang. Ini kabos nagada na daing aki, sagkod ka ni ikapitong tugang. Dangan nagadan man ang babae. Ang babaeng ini sa aldawnin pagkabuhay liwat, kiisa yan agom niya, mantang siya inagom kan pito. Si Jesus nagsimbag, sa buhay na ini, ang mga lalaki asin babae nag-aaragom. Alagad, ang mga maninigo sa buhay na maabot, asin sa pagkabuhay liwat, lalaki o babae, dahi na nag-aaragom. Ulita dahi na sinda magagadan. Arog na sinda sa mga angheles. Mga aki din pagkabuhay liwat, sinda mga aki na nin Diyos. Sa nangyari duman sa kahoy na naglalaad, ipinahayag ni Moises na ang mga gadan nabubuhay liwat. Kanan kagurangnan sa iyang inapod, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, asin Diyos ni Jacob. Diyos bako nin mga gadan, kundi nin mga buhay. Buot sabiyon na para sa Diyos, sinda
gabos buhay. Ang mga eskriba nagsabi, tama, maestro. Asin day naninda, sinda nangahas na magapot sa iya. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Tinatapos niya to ang simana sa Gira-raise first reading ang babasaw na ali sa libro kan Makabeo. Alagad bago kita mag-share, hindi ko andang santa na pinagsiliberta, Santa Cecilia, Birhen asin Martir. Nabuhay siya sinagadan kan ikatulong siglo, 3rd century. Asin siya pamoso sa iyang sinurat na poem, may titulong Pasyo. Piga uumaw ang Christian virginity. Asin pig-unraman si Santa Cecilia sa Roma, puon kan ika-5 siglo, nakalista siya sa Roman canon ng mga santo. Asin siya kilalang patroness of sacred music. Ninulitakan siya magagada na ang kinanta niya Song of God in her heart as she was being led to martyrdom. Ngayon po, ang bigasabi ang istorya sa ending kang Book of Maccabees, dito si Antiochus na nagparapasakit sa Israel na sarong Persian, medyo nalibong ako. Si Antiochus, Greek, supposed to be, naging empire man. So, Gresya, asin siguro, kay Reba, so, Persia. Kaya sabi kan Magadani, nagbalik sa Persia. Nailing ang downfall nin sarong nakulang leader, siring na si Alexander the Great, na iyo man ang saro sa mga pundadores kang Greek Empire. Nailing niya to digdi sa mga tataramon ni Antiochus na garubaga sulsulan niya sa iyang pagpasakit sa Israel because he attributed his sickness duman sa iyang persecute sa inda. It might bear something, may kaulugan ang pagsulsol na yan. Alagad, importante itong significance kang as a whole kan librong Maccabees. Sabi tabaga sa librong ini na kumpesto din dua, First Maccabees, Second Maccabees, ang agi-agi kang mga leaders na nag-defend kang purity of the Jewish religion. Ninulita saro sa mga incidents na nagpo-prove digdi, iyon na kang napirdisid sa sarong battle, kang hiniling kang leader si Judas Macabeo. Nailig niya duman sa uniform kang mga sundalo that there was a certain amulet, no? Garo anting-anting. Kaya sabi niya, kaya pa lang niya kami napirdi sa battle, no? Nang ba't sabihin, that is a violation of their faith. Na kung nagtutubod ka sa Diyos, ka magamit kang mga anting-anting. Nevertheless, dito siguro, reveal man kay Judas, Iscariote, Macabeo, na may resurrection. Again, remember, na ining Maccabees sinurat between the Old and the New Testament. So, nagde-develop theology, pagtubod, ng mga bagay-bagay na dahil pa naaraman itong panahon, slowly nagkakaigwanin kaliwanagan and meaning. Na, halimbawa, sa mga Kaudiyo,
They were looking at the temple at the center of their life. Paano nga kami, inangayang pagtubod, kung magkagadan masinga kami, parang ngayon ay magkakaigwang fulfillment. Tapos ang nga, pig-promise kay Abraham. So kadakol na promesa, makakaigwanin generations after generations na itatawan Diyos sa iyang covenant with Abraham. How can all this be fulfilled? No? Tapos itong ibang mga patriarkang nabuhay sa Old Testament na wala pa si Kristo, paano mangyayari na ma-promise sa ang Diyos dahil mga mahihiling? So, ini ko boss, naglilid duman sa conclusion na baka man ini mangyayaring promise ni God, digdi sa lupang ibabaw, kundi somewhere. Kaya ito po, garo prevailing theme in the call of Abraham, na ito bagang mga patriarka, they did not live in houses na pigsabi na mga permanenteng houses, kundi tent, mga tolda. Tapos pag inaatake na kang kalaban, mga ibang malipat na naman sinda, so pigapod na nomadic way of life. Nambot sabihon, bako digdi, sa kinaaban, matatagpuan sa Diyos. So promesa na makakaipiling siya. This was the idea of Abraham. Tigmit niya bagas turong lalaki, which represents God the Father, Son, and Holy Spirit. Duman sa kang mamre, sa rong dakulaon na kahoy, na nagpapailing. Maybe in symbols, we meet God in this world, pero yung fulfillment, yung realization sa kabilang buhay. Di ba? Napakarami nating mga pangarap. Maybe some of us ma-experience ang fulfillment kaan, pero sa kabos, ang pangako ng Diyos sa kaduang buhay. Kaya baga si Jesus bilang tagapagultanan, the intercessor between man and God, nagsasabi siya, pinaudan ko ang kahadaan ng Diyos sa Indo when I became a human being like you, incarnation. Pero nag-agi ako kang pasyon. Nagsakit ako, nagadan, alagad nabuhay liwat. And I go back to the Father, during my ascension. Nang sabihin, kamuman sa mundong ini, nagsasakit man, tanganing sa paagikaan, paglaog nindo sa kaduang buhay, duman man ang kamurawayan. Jesus did not say na digdi sa mundong ini, matatagpuan ta ang kabilugan or the fulfillment of all promises. Sana kung nandito, wala na sanang mamamatay, wala na sanang mga injustices, and so many other things na abot ang mahiling. Pero nangyayari. Siguro tanganing, di kita mawalan ng pagraom. God has promised us, He will fulfill it. Pero yung mga tawong habo yan mangyari. Kaya nangyayari ang mga kalukuhan, ang mga injustices, and so many other things. So because of this, we continue to pray, we continue to hope, we continue to walk with the dignity of a Christian na pulit sa pangako ng Diyos sa to, kay itong panahon ni Abraham, ang lumang Israel, sagod ngunyan na kita, inapod man ang mga non-Jews o mga Gentiles, but we are slowly pigaapod na bagong Israel. Tanganing itong kakulagan kang lumang Israel, kitang magpano, naot pamanlugod, makilala ta, mamidwidan ta, si Kristo na nagapod sa to, nadadaron kita sa kamurawayan kan sa iyang kingdom. Pinaunanig di,
Bala kita, kung nakuunta, tubodanta, alagad ang sabi ni Jesus, at the end of this world, we are to enter the world. The fulfillment, kabilugan, kapanuan, kang kahadian ni Diyos, na sa tuyang i-celebrate tomorrow. Diba? Kristong hadi. Si Kristo, hadi, tang kahadian na bigtukdo sa to, iyo mismo ang padudumananta kung kita naging maimbod sa buhay tadigdi sa dagat. Ko mga tugang taganining sakon sa indong atang maako manlugot kan Dios amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namin ibig kami mga atang na dinudulot sa kapistan kan palada na Santa Cecilia maimong maako. Minggayo sa imong grasya, siring naan pakilaban sa iyang pagsakit sa imong nakapaugma. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, taas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas, dana asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadayang kasagporan, hulita ang dugong pinabulos, kan palada ng martir, Santa Cecilia, nagpahayag ang pagtubod sa imong ngaran. Sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, paragos kami nagsilibrar mismo sa daga, daing tapos nagkukurahaw sa imong kamahalan. Sa imong kawayan.
kagurangnan, ang kanagaragan ng banal, baraban ng gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo. Kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat, binaak, itinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa ido. Siriman, pagkapamanggi sa pagkayamang kangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sin dani natipan na papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo kagurangnan, pinapamaretang niya mo, pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sabot na ikaw kaya kami nagrurumdaman sa iyong pagkagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong mga gurangnan, kaya ning tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo, kasi nagikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya rumduma kagurangnan, sa imong simbahan, nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan pa sa mong papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, si Gangabos na klero. Siring man garong dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na ang ginigirumdom, pinapamiibi sa misang ini, asin ang gabos na gadaan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, asin sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, Santa Cecilia, singabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-aumaw, asin pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesu Cristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, sa binatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit, an sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangaling kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dahil natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan,
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesus Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Are paghilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkani ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaid. Asin sa imong espiritu. Turugan kay Kristo, magpatinawan kita kan tandaan ito ninongan. Peace be with you. Tugang o yan sa tugagarang sa Kristo, sa iyang pagkagadan sa krus, pagkabuhay liwat, tinataong grasya, nin kagadanan para sa iya, kan mga martires, kan mga santos. So inaagad man sa to, idulot arual daw ang buhay ta sa iya. Sa ang kodero kan Diyos, magpapara kan magkasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanang kita kan hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Kawiton tang I'm sorry. Mamibi kita. O Diyos na nagkorona sa palada na si Santa Cecilia, sa mga banal, hulikan mga duwang pangganan, in pagkabirhen asin pagka martir. Waras na namiibig kami sa bagsikining sakramento na mantang makusog kaming dinadaog sa gabos na karatan. Magkamit kami kan langit no nakamurawayan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awiton tang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, Advocata nostra, Dios tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et celestum, benedictum fructum ventris sui, nobis, post hoc exilium, ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut beneficiamur promissionibus Christi, Oremus omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum vivitsi mireretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Daud cuius commemoratione letamur, eius pia interdictione ab instantibus malis, et a morte perpetua leveremur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong kan espiritu. mga pamaybin, San Judas Tadeo, Santa Cecilia, asin Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion. Kamo, asin ang mga mal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Dulo tanang, Santa Misa, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning.